Woi, Bang Cakrai. Mana lu? Ini, mau main bulu tangkis. Buset. Kayak mau fogging lu. Wah, siapa yang kena demam berdarah? Oh, berdarah, mancing. Mancing yuk. Mau mancing lu? Iya. Emang lu bisa mancing? Enggak, saya mah itu kan mancing mania. Oh. Yang di perahu-perahu. Iya. Heeh. Lu mancing lu. Iya. Mancing apaan lu? Ikan mas apa Ikan mas. Ikan mas. Iya. Kayaknya berduaan aja si Coco kemana dia? Ah, tahu nih anak. Dia mah begitu biasanya, asal janjian, kagak pernah tepat. Bukan, biasanya berdua-berdua lu sendirian doang kayaknya ganjil banget, ganjil. Iya ya. Iya. Aduh. Kenapa mau kemana ini? Gua mau pulang gua mah. Oh, Bang, nanti kalau ketemu si Coco, tolong bilangin suruh bawa umpan ya. Coco? Iya. Kamu lu belum bawa umpan? Belum, saya buru-buru. Ya udah ntar gua bilangin dah. Iya. Kalau ketemu ya. Heeh. Ya udah. Ya Bang ya. Iya. Hati standar. Kayak kata motor kali. Loh, banyak orang ini. Nah, ini ada guru ngaji saya. Woi, dari mana tong? Iya, ini mancing. Itu mancing udah. Orang nyampe lu, Ren. Ya. Gede, macam amat lu ya. Woi, Bang Putra. Nyampe. Ya, dari tempat sono. Iya, ini udah ada yang dapat ini. Ya. Woi, ketekeran aja lo. Bolak-balik yang mancing, waduh, dua loncat-loncatin. Waduh, nggak dapet ini sama gua. Nah, ini Bang, saya bingung ini. Emang apa lo? Yuk, bawa pancing agak bawa umpan. Wah, gimana sih lu mancing bawa umpan? Iya, saya nunggu si Coco. Tuh, lihat tuh. Orang-orang udah dapat sekarung-sekarung tuh. No, lihat no. Oh, iya. Gimana sih lu? Dikenal gapi apa cupang? Ah, ikan mas. Oh, mas. Iya, dah. Bang, saya minta itunya ya. Apaan? Minta pancingnya. Gua minta pancing, yang bener gua mancing, minta pancing. Iya, saya nunggu Coco lama banget ini. Ah, lalu. Wah, tuh, lihat tuh. Oh, gua narik tuh, lihat tuh. Oh, kayak sih lu. Oh. Awas nih, lepas lagi. Ah. Ini keparengan amat. Buset, buset, gede amat. Iya. Oh, enak kan pas saya langkahin tuh langsung dapet. Ya, ngaco ya? Bener juga lo. Iya. Ya udah, Langkah lu bagus. Udah saya upahnya minta umpannya. Ambil. Iya, cakep banget. Acak. Woi, jangan semua. Enggak. Umpan apa itu? Hah? Yang bener lo, bukan itu. Habis apaan? Wih. Lah iya. Lah salah. Ya. Lu masih kagak mau umpan lu. Iya bang, but serabut, talinya tali rambut, dilempar ke laut, serudut. Wah, siapa yang ngajarin lu gitu? Ong Benyamin. Oh. Iya, kan gitu sama mantranya. Nah ini kumpul saya rebah aja kayak orok 3 bulan. Umpan boleh minta namanya juga lo. Ya, ini ngomong-ngomong si Coco mana ini lama amat ya? Kamu ngapain si Coco? Saya suruh bawa umpan. Oh, bawa umpan. Iya. Woi, Bang. Woi, Bang. Ah, dari mana aja lu? Baru bangun tidur saya, Bang. Buset, pantes kan. Tadi gua ketemu si Duren di jalanan. Dia bawa-bawa pancing. Katanya mau mancing, benar emang itu dia? Iya, emang mau mancing dia. Nah, iya, katanya gua disalahin gini, Bang. Bang, kalau ketemu si Coco, bilangin suruh bawa umpan, begitu. Oh, dia iya, belum iya, bawa umpan, ono. Mas, saya mau nanya nih, Bang. Iya. Kalau umpan orang mancing apa sih, Bang? Kalau umpan orang mancing mah, kalau gua mah kadang ya mie ayam. Mie ayam. Nah, iya. Oh, bener itu. Kadang gua beli nasi warteg. Ikan apaan itu makan warteg? Ya, pokoknya gitu dah kalau umpan orang mancing mah. Oh, iya. Saya Iya. langsung ke warteg aja deh ya. Iya, kalau Siap. umpan orang mancing mah begitu biasanya. Oh iya. Makasih Iya dah. banyak ya, Maya. Iya. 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 Standar tuh. Dapat dah nih umpan. Mudah-mudahan si Duren hari ini dapat ikan banyak dah. Buat pecak nanti. Cocok lama amat ya. Ben, Woi, buset lama banget lu, kayak nenek-nenek. Gerakan lu lambat, tidak cepat. Gua bangun tidur gua tadi. Lo ini apaan ini? Itu, lu lihat apa? Nasi. Buset nasi. Iya. Lah, gua nanya Bang Cakra katanya kalau orang mancing tuh umpannya nasi. Loh, emang bener. Kalau orang mancing mah itu umpannya. Kecuali umpan ikan, baru pelet. Berarti saya yang salah ini. Salah. Lalu ngapa jadi geblek amat, Cok? Lah ini gua mancing gimana umpannya? Ah, gua juga bingung ini. Lah ini gimana urusannya nih mancing? Umpannya nasi.